y acelera. Debo encontrar mi tesoro escondido. ¿Qué? ¿Alta mar? Archibaldo, esta caja no puede ir al mar. ¡Claro que puede! Solo debes usar tu imaginación. Bueno, pues para viajar en el mar necesitaremos un barco pirata. Así es como un pirata dice sí. Bueno, vamos a imaginar que estamos en un barco pirata. Ustedes también imaginen que están en un barco pirata. ¡Oye, qué gran imaginación! ¿Ah? Fijando curso a alta mar, amigos. Imaginación. ¡Zum, zum! ¡Un viaje veloz! Y lento también. Vamos para allá. La imaginación nos lleva Y pronto llegaremos. Pip, pip, brum, brum. Vamos allá. Zum, zum. ¡Sí! ya. Cuidado al frente. ¡Wow! ¡Cuidado! ¡Una enorme! ¡Hola! ¿Hola? ¡Una ola! ¡Javi! Me moveré hacia un lado. ¡Muy bien! Y ahora al otro lado. ¡Ay! ¡Lo logramos! ¿De verdad? Digo, sabía que lo lograríamos. Ahora podemos seguir navegando en busca de mi tesoro. Tráfico pesado a la vista. ¡Ay! ¡Ay, no! ¡Es un embotellamiento de... ¡Langostas! ¿Langostas? La langosta se quiere unir a nuestro juego. Me encanta usar mi imaginación. ¡Mírenlas a todas! ¡Es un embotellamiento de langostas! Ay, no podemos rodearlas. Nunca encontraremos mi tesoro escondido. Un momento. Elmo tiene una idea. Hagamos una ola para mover a las langostas. Justo así. ¡Ay! Han llegado al tesoro. ¡Un cofre del tesoro! ¿Qué hay adentro, Archibaldo? ¿Oro? ¿Joyas? ¿Polvo de hada? Un sándwich de jamón. ¿Un sándwich de jamón? Es mi almuerzo. Nunca debes imaginar con el estómago vacío. ¡Ay, Archibaldo! ¡Ya! El pirata Elmo cree que es hora de ir a casa. ¡Yar! Aquí vamos. Fijando curso a Plaza Sésamo. Brum, brum, estamos aquí. Zum, zum, la imaginación nos trajo directo a nuestro destino. Pronto vamos a regresar. Volvimos a Plaza Sésamo. Todavía tengo hambre. ¿Quién quiere un postre?